whaitana whātu re reia songa fua e alo maia o se whaapoponga o TALA FOU mai lau le teo Polynesia I sa valalo. Ia tātou tala tumua ua whaapale na neile te maita I o whea ngai maali iso ti mapu e a vea matau sala o Samoa I le mai ai o le tauvanga mi Samoa pe ona whaatiroina I le vaiaso tona iatu. O se whaapoponga o tātou TALA FOU mai ale lua a mesene Daniel. O manu malo le tamaita I o Samoa le tau sala lua o lua lima lua o lua ono. O le tau nuunga o vaenga SS na whaasolo I le vai sa taluai. E au fia I le solo ta vale teu te wina. O le puletasi ta leni o le talo fisili siva Samoa maisi. Ua whaapaleina fia ngai mali I soti mapu. Lua sulfa tau sanga o le Paradise Finance. O le tau sala, o pale mai o se tamafa na o le fio anga vai sala fale lima maunga fia iwa masapa pali. E na te whaawau le pale o le me Samoa mai le fionga li Tara Yeremia Allen. Na ia maua le whailonga le best interview whaamalia inai whaamsino ilona talina o fasili. Malana tala noa na mamoli mai ai. Le whiau mo le whaatu mawina o ati na e tulisi. Ai o le alofo mle amana I o le tatawanga I whanua. O le to a whaapi to ilunga na so atu iai I le tau salamanu malo. E au fiai Maria Seana, Olivia Kelsey Sititi, le Miss Tapa Creation, tūlanga luai, le Priscilla, le second runner-up, Priscilla Tato, Miss Samoa, New South Wales, third runner-up, Painu Lassi, Pātish, le Aupepe, Miss Oriana Siva Academy, le fourth runner-up, Julia Liulangi Leuta, Miss Falealili District, or special awards, po whailonga whapitoa le Miss Internet, Painu Lassi, partially Aupepe, Miss Tourism, Marusiana Hititi, Miss Photogenic, La Rona Tivoli, Miss Personality, Painu Lassi, partially Aupepe. Main awards, po whailonga autu, le Best Sarong, Maleti Puta, Priscilla Tato, Best Puletasi, Paulina Tapui Soti, the Best Traditional Attire or Blessings Schuster, Best Talents, Marusiana Hititi, Best Siva Samoa, Tiare Silvia Ba'ai, Fea ngai mali I soti mapu o le tau sala fo I leo Samoa, e tau wā I le sa ili o le Miss Pacific, o le lua o lua lima, lua o lua ono. Inisi o tātou tala, e le I avea le tau fia o solo ta avale, e tau fia I fo I le lango le tātou o tino o I tau ba whainga le toa Samoa, o se whapuponga o tātou tala, mai a le lua a mesene Danielu. E le lua sifuru tala vau le fio anga mata wha akalatai, le ana whaali la tau langolango I ta longa le toa Samoa mara kiwi New Zealand. I le fia le sa. E ala, I le whiwa iwa alo ma fu o sa o tonga o Samoa le stona ai. I lunga o le tuso le se fulu wa ai au fiai. No fua tasi, no fua lua, ma no fua tolu ilo lato lavanga tai fale I le fia le stona ai. Ua whaapitoa lava le talo si o le manui o le tau whainga lana tama whanau. Iau nasa Jerome Luai ma le toa Samoa. O le talonga le toa na mol mawina I fo le whaamanuia whaapitoa na moli atu iai. A le taitai o le malo le fiongan Polynesia la au le mali e toa pula tai vau le utea Forty Shret a o lumana I le whaamoe moe. I lana whaamalo si au na ia whaamanatu I le au le tali tonungo o le tunuu. Ma le lango whaia ina pe malo la tau lava o le awa Samoa. O le auli whaasole le fiafio le stona I taluai lea na moli mawina I fo I le whai o siakia leo I lungo le awala. A o whiwa I file muta a vale ma pāsika ma la tau fua. Ma whaasolo I le anga I atu le mlai wa le leifale olo. O le talonga le pōna pō e umane le awha mua o se fulu wha ai o le toa Samoa I le ono le kiwi New Zealand. Petai o anga waa o talavo o mata wha ai whiwa I waalo. Talu o ala tō na ala o whiwa inga mai ana mua. A o le I o mai ta vale ma o mai I lava. I le taimi o le tsunami. O whiwa I lava whana wa o nga mai mata wha ai waalo. Malato whaiai alo ngā wa whaapitoa mo le li ta alo iau nasa Jerome Luai I le asoto na ina te nei. Taununga ta alonga ua siampinia I nei le kiwi New Zealand I le Pasifika I ai e tolu sfuluono I le sfulfa a le toa Samoa. Inisio tala, I le whailoa inga le Polynesia o New Zealand ma le Polynesia o Samoa, la aule le mali toa po la ta iwa fosi, na au fia I ala tala noanga I le la whailoa inga, le soifua maloloina ma le ola saunga le mua tangata. Se wauponga, mai ale lua mesene Danielu. O le soifua maloloina ma le puipuinga o le saunga le mua. Ni sio mata upuna whelo inga Polynesia o New Zealand,
Christopher Laxon ma le taʻitaʻi o le malo Samoa. Le fionga le palemia la au le mali toa pula taʻivao le Watea Fosi Schmidt i le maoto le konusula o Samoa i mangele i New Zealand i le whaiunga le vai asa talwai. Peitai, o le taua te te atu i fuala au whaasa leisi leo mata upu o le anga lulue whaatasi ai le malo New Zealand ma Samoa. Ma whailoe Mr. Laxon o le whaafita au li tonu le atau i utunu o le Pasifika o o se polenga fo i mo New Zealand, Fiti, Tonga, Samoa ma Ausitalia. Mai ua whaase fulu 5 le mawalunga ua taunga tai fuala au whaasa i New Zealand na ilo Amerika i matu. Ma so o tangai i le sitia o le minoi mai a fuala au whaasa. Ilo tato i tulangi e au fiai ma le whaau ngaina o wa a maulu. O le mana onga fo i le nao le li pāle mia le sunga le lau le mali e toa, ma le malo ia wha amalo sia le whaio a wala e pui pui a mai eita la vou. E ala i le ngalulu e whaatasi mo whono a nuu. O mai tawino nuu tū tau langa lea o lo sili o na a fia peitai. O le whaangaio ina o fuafuanga tinae ai tū malo le o tau la ile wa ai ele malo i lu i tau. E le ngata o nuu ai o le atu nuu. O iei fo le fuafuanga le malo e whaalau i tele ana tina e tau tūlisi. E au fiai ma le toi amatai o le company wa lelea Samoa. Mai na tau atu fo i le pāle mia o Samoa ya New Zealand. Le tau al polkalame RSE po ngā ruenga whaamai teimi mo Samoa. Ai o le atau mawhai fo i Samoa. E ati na eto mai o na tangata whai ngā ruenga i na ia ngā lulue i pia i le atunu. Ma wha wawa tina e pisinisi i Samoa. I le whailo inga lava lea pāle mia o malo e lua. Ua tau atu ai fo i le sunga. I le lauli i le vainga mo se whale mai FOU. E pei o le maota lena fausia le malo New Zealand le a whaiva se lau fitu se fulu. Sa whetau i le lei lava ma Samoa ma ona mana onga. Ua fua le malo e FOU le whale mai FOU tuana i mato. Mati na e se isi fo i whale mai savai. Mai na ia whaafta ia fo i pāle mi o New Zealand. Ia vanos kol sipi mo whanau o ngā Samoa. Ma le va ai le malo le teiminei. I le ele tise whaafauina. Ma isi whaamanuianga e maua mai ai. Ma whaafta iai fo i pāle mi o New Zealand. Samoa ilo na sao. O tala FOU nao le nei aso ngafua se iso na whaapoponga i la soa taia. Na mole tuidei, tau whasifu.